Hola, pues espero que estén súper bien. Hoy vamos a hacer una receta de slime que están súper fáciles, que solamente va a ser una receta de slime con un ingrediente. Y acompáñame a ver este video para ver cómo se hace. Bueno, antes de comenzar con este video, estoy haciendo una colaboración con mi amiga Luna Moon. Vayan a pasar a su canal que está abajo en la descripción del video. Y ahora sí, vamos a comenzar con el video. Bueno, para hacer este slime lo que necesitamos es pegamento blanco o pegamento transparente, pues la que sea, solamente que sea pegamento. Un recipiente con jamón en polvo, o puede ser jamón Ariel en polvo o líquida, solamente que esto es sin boras ni almidón ni nada, así que vamos a usar jabón líquido para que sirva. Una cuchara para revolver, otro recipiente para hacer nuestro slime y un poco de agua para disolver el detergente. Bueno, vamos a comenzar con este video. Vamos a tomar el recipiente que tiene ya jabón y la vamos a disolver con un poco de agua. Lo de esto es que quede bien líquida y no tan espesa ni líquida. Tiene que estar disuelta sin grumos. Más o menos así de disuelta. La voy a seguir echando más agua hasta que se disuelva y no haya ningún grumito en el detergente. Apartamos esto a un lado y ahora en el otro recipiente vamos a echar todo nuestro pegamento transparente o pegamento líquido, pegamento blanco. De esto depende la cantidad del slime, así que yo tenía poquito pegamento, así que pues usé poquito. Y ahora sí, vamos a echar nuestro detergente disuelto en agua. Yo le voy a echar una cucharada. Y miren esta magia. Solamente le eché esa cucharada de detergente y miren cómo se comienza a hacer. O sea, estoy súper sorprendido porque pues con el jabón Ariel se hace, pero yo pensé que no iba a quedar con cualquiera. Pero fíjense que sí quedó, solamente que va a quedar un poquito grumosa y pues más la masa más elástica se va a quedar. Y ahora no, pues lo comencé a revolver con mis manos para que quedara un poco más elástica. Y pues te voy a decir la verdad, voy a ser honesto, quedó súper grumosa. Solamente con que vayas revolviendo y mientras vayas jugando, pues ya se le va a quitar todo lo grumoso que tenía y se va a estirar como los otros slimes que deberían de ser. Y ahora vamos a guardar en un recipiente que tenga tapa para dejarlo reposar, para ver si se estira y más elástica. Y listo, ya quedó nuestro slime. Y miren, ya con que la vayas amasando ya se va haciendo más elástica. Y bueno, para mí no estaba tan elástica, nomás le eché agua y ya pues está más elástica de lo que ya estaba. Y pues espero que les haya gustado mucho este video. No olvides darle muchísimos likes para ver el próximo video de recetas de slime. Y no olviden suscribirse aquí abajo en el botoncito y activar la campanita para activar las notificaciones y no te pierdas ningún video mío. Suscríbete a mi canal y después les estoy diciendo qué es lo que se trata de mi canal. Y no olviden comentar abajo unas preguntas para mi próximo video. Voy a hacer unas preguntas y respuestas. Y no olviden también comentarme si les gustó este video o qué quieren que haga para el próximo video, si quieren que le haga la parte 2. Bueno, los quiero mucho. Chao, cuídense.